Эрнекунхи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта республика информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗт 13 тенкӗрен кая мар. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнче пурӑнакансем чӗртавар хакне хӑпартмалли май тупнӑ. Шупашкарти каҫӑсем халӗ сарӑ тӗслӗ. Ҫӗнӗ сӑрӑ чӑтӑмлӑрах тата лайӑхрах курӑнать теҫҫӗ. Вӑхӑтлӑха килнӗ те тӑван тӑрӑхне кайма васкаман. Суд приставӗсем Нигерирен килнӗ виҫӗ пикене вӑйпа тӑван ҫӗршывне ӑсатрӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Пинер шкулӗнче вӗренекенсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкул автобусӗ пӗлӳ ҫурчӗн крыльци умнех ҫитерӗ. Халиччен пӗр ҫухрӑм ҫуран утмалла пулнӑ вӗсен. Кунта паян ҫул уҫрӗҫ. Пинерсем хӑйсен савӑнӑҫне республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пайларӗҫ. Пинер ялӗнче пӗлтӗр шкул хута кайнӑ. Пинерпе Вӑтакасран 90 ача вӗренет кунта. Тепӗр 30 пепке ача садне ҫӳрет. Вӑтакасран килекенсене халиччен ял хӗррине антарса хӑварнӑ. Шкул патне ҫул пулман. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче эпир Пинерти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан тӗп шкула хута ятӑмӑр. Ҫак шкулта паянхи куна илсен 90 ача вӗренет, 30 ача садике ҫӳреҫҫӗ. Учительсен коллективӗ ҫамрӑк, пӗтӗм учитель пирӗн ҫитет. Пӗр ҫухрӑм тӑсӑлакан ҫула паян хута ячӗҫ. Бюджетран ҫак тӗллевпе 31 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак уява, паллах, пӗтӗм ял пуҫтарӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ килнипе усӑ курса вӗсем чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Кунта та ҫынсене ҫӗрсем пушӑ выртни, сӗт хакӗ йӳнӗ пулни канӑҫ памасть. Пинерсем ку енӗпе ҫӗнӗ кинчерсенчен тӗслӗх илме пултараҫҫӗ. Кунта сӗт хакӗ паян та 13 тенкӗ. Сӗт хакӗ 13 тенкӗрен чакмалла мар, пуҫтаракан сӗт хакӗ. Ҫавӑнпа та вӑл, ну, вӑл пахалӑхлӑ пулмалла, типтерлӗ пулмалла, ҫӳп-ҫап пулмалла мар сӗт ҫинче. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак Кинчер ялӗнче пурӑнакансем сӗте типтерлӗ тасатаҫҫӗ, сӗт ҫине шывпа хутӑш шӑтармаҫҫӗ, всякие мӗнсемпе, хутӑшсемпе ямаҫҫӗ нимӗн те. Чистый пахалӑхсӑр сӗт парса предпринимательсем те тоже ҫак пахалӑха, тирпейлӗхе ҫине хурса темелле пуль. Сӗт хакне чакармарӗҫ. Пай ҫӗрӗсене вара Михаил Игнатьев хуҫалӑха тара пама сӗнчӗ. Ун чухне вӗсем пушӑ выртмӗҫ. Владимир Иванов фермер шӑпах ҫакӑн пек хастарсенчен пӗри. 4000 гектар ҫинче тыр-пул, нумай ӳсекен курӑк ҫитӗнтерет вӑл. Ял хуҫалӑхӗнче 11 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Халиччен ҫӗр ӗҫӗпе ҫеҫ тӑрмашнӑ пулсан кӑҫалтан выльӑх-чӗрлӗх те усрасшӑн. Апат ҫителӗклех хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халӗ тыр-пул пуҫтарса кӗртеҫҫӗ. Ӗнер вара республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче пулнӑччӗ. Малалла унта ӳкернӗ репортаж. Тинех Шупашкар районӗнчи Мӑшкасси ялӗнче пурӑнакансем ялти клубра хӑнасене кӗтсе илме, пухусем ирттерме пултараҫҫӗ. Ялта культура вучахӗ пулманран ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма тата пӗрле пуҫтарӑнма май пулман. Ӑна Шупашкар район администрацийӗ уйӑрнӑ грантпа туса лартнӑ. Клубӗ питӗ хӑтлӑ, хитре пулчӗ, чӑнах килӗшмелле вӗт. Кунта килсе ҫӳреттӗр, ҫав пек ачасем заниматься пулччӑр. Вӗсен чӑваш тумӗ, чӑваш юрри, ташши. Хӑвӑр вӑй курса, хӑвӑр пӗрле пулса кунта йӗри-тавра тирпей тумашкӑн, шывне кӗртесси, светне тӑвасси, ытти ӗҫӗсене веҫ халӑхран пӗр ну, укҫасӑр-мӗнсӗр субботник нимелле ӗҫлесе пурте пулӑшса ҫакӑн пек ҫурт тума пулӑшрӑр. Пурне те сире тав сӑмахӗ калас килет ҫакӑнпа усӑ курса. Культура вучахӗнче ҫынсене канма пур услови те туса панӑ. Халӗ ялта пурӑнакансем кунта чун киленӗҫӗпе аппаланма та пултараҫҫӗ. Савӑнатӑр? Савӑнатпӑр, хамӑр ӗҫсемпе те савӑнатпӑр. Ку сирӗн, да? Да, да, хамӑр тунӑ япаласем, хамӑр ӗҫленӗ. Алӑпа тунӑ ҫаксене. Молодцы. Пуш вӑхӑтра, хӗллехи вӑхӑтсенче. Халь ҫулла ун пекех мар ӗнтӗ, ҫулла. Ывӑлсем, ҫамрӑксем явӑҫаҫҫӗ? Вӗсем вӗрентеҫҫӗ-ха, вот внуксем, внучкисем тоже вӗсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем внуксем, внучкисем уже. Ага, внучки пур-ха. Вӗсем те вот. Мӗн чухлӗ савӑнӑҫ. Чупаҫҫӗ вара, стружкӑсем пуҫтараҫҫӗ, тасатса пыраҫҫӗ. Вӗрентесшӗн-ха вӗсене, малалла та ҫемпе алли тултас тунайӑр. Вӗрентмелле, пуянлӑх. Ял пурнӑҫӗ ытларах кил хуҫалӑхри ӗҫ ҫинче тытӑнса тӑрать. Юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар, унтан ытла тухӑҫ ӑнса пулни савӑнтарать хресчене. Шупашкар районӗнче пурӑнакансем акӑ пахча ҫимӗҫпе те, улми-ҫырлипе те мухтанаҫҫӗ. Вот федеральный сетевой магазинчен, Голландисенчен килсе кӑтартаҫҫӗ. Эпир те вӗсенчен кая мар. Хамӑрах, хамӑрах ӗҫлетпӗр. Хитре-хитре, тути тутлӑрах. Тутлӑ-тутлӑ. Хамасам килте тытса тӑратӑр, а? Килте пур, килте килнисем. Ялта А, хӑмла шӑрши мӗнле? Сӑрине те вӗрететӗр-и? Сӗрене те. Сӗрене те пур. Сӗрене те. Элек ялта хула туса эпӗ. Евгений Аркадьевич, кун ял ҫынни ҫӗре юратакан ҫын тесе каласшӑн. Альдеевская агрофирма кӑҫал 1280 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнтерет. Агрофирма пуҫлӑхӗ Евгений Беляков кӑҫал тухӑҫ самай пулнине палӑртрӗ. Республика пуҫлӑхӗ куккурус уйне пысӑк хак пачӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхлӗ ӗҫлесе пыракансене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. 11 миллиард уйӑрса панӑ тата Раҫҫей Федерацийӗ хушшинче ял хуҫалӑх предприятийӗсене. Вӗсенчен пирӗн пата 83 миллион тенкӗ килет. Вӗсенчен 60 миллион ытла вӑл кам пахча ҫимӗҫпе ӗҫлет, ҫавсене пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен те пирӗн Альдейск хуҫалӑх теплицӑсене кредит, теплицӑсене тума кредит илнӗ пулнӑ та, ҫавӑнпа та эпир вӗсене ҫав субсидированный процент ставок тӳлеймастпӑр, ҫав укҫасем как раз вӗсем валли килеҫ. Республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗклемелли программа пӗр кӑлтӑксӑр пурнӑҫланать. Мӑн Чӑкӑр ялӗнче те ҫӗнӗ ФАП хута кайрӗ. Ӑна тума хыснаран 2 миллион тенкӗ яхӑн укҫа пӑхса хӑварнӑ. Халӗ кунта сывлӑхне тӗрӗслеме тата сипленме кӳршӗллӗ виҫӗ ялтан ҫӳрӗҫ. Пурӗ вара районӗпе ҫичӗ ФАП пулмалла. Михаил Игнатьев Атлашри чӑх фабрикин ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Пӗр сехетре фабрикӑра тӑватӑ пине яхӑн кайӑк-кӗшӗк пусса тирпейлеҫҫӗ. Предприятире 270 ҫын вӑй хурать. Тепӗр инвестици проектне пурнӑҫа кӗртсен тата 158 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ҫав тӑрӑхри хастарсемпе тӗл пулчӗ. Ял старостисемпе мӗн пирки калаҫнине Светлана Ликимова каласа парӗ. Канашлӑва Шупашкар районӗнчи ял старостисем тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурӗ районӗпе 184 староста ӗҫлет. Чи асли – 87 ҫулта. Михаил Игнатьев чи малтанах ҫак хастарсене укҫа-тенкӗсӗр хӑйсен ирӗкӗпе ял аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ял старостисем вара чи ҫивӗч ыйтусене район тата республика пуҫлӑхӗпе пӗрле татса пама тӑрӑшрӗҫ. Сарапакасси ялӗнче пурӑнакан Николай Трофимов газ, шыв пурришӗн тата ялӗнче ҫулсене юсанишӗн савӑнать. Анчах ял ҫумӗнче ҫӗкленекен объект канӑҫ памасть ӑна. Ҫак пирӗн Сарпакасси ялӗ патӗнче прямо ялтан пӗр 400 метрта Мокшины ялӗ тепӗр 500 метр пулать. 24-й Ҫатракасси вара ҫав ялсем хушшинче это Ековата цехӗ строить тӑвасшӑн теҫҫӗ. Пӗр гектар ҫӗр выделять тӑваҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавна халӑх ыйтать питӗ пырса ӑнлантарма. Мӗнле цех пулать, мӗнле завод пулать. Эсир кӑштах ытларах каларӑр, конечно, виҫӗ ял хушшинче мар, а ялтан айӑкра вӑл ҫур ҫухрӑм ытларах пулать пуль, а Мукшин совсем инҫе. И тепре, халь стекловата вообще кӑларттармаҫҫӗ. Халь стекловата ҫуккӑ. Вӑл действительно вредно сывлӑхшӑн. Халь ӗнтӗ, если пулать пулсан, пулать пулсан, эп халь еще не уверен, что пулса пӗтет-и, тӑрӑшатпӑр. Ман тӑвас килет, чӑнах. Ял халӑхӗ, вот халь эсӗр ӑнлантарнипе теперь хирӗҫ. 30-35 ӗҫ вырӑнӗ пулатчӗ. Ял ҫыннисене ҫавӑн пекех ҫулсем япӑх пулни те канӑҫ памасть. Ҫавна май пур ҫӗрте те автобуссем ҫӳремеҫҫӗ. Районта пурӑнакансем хушшинче вара республикӑн тӗп хулине ӗҫлеме ҫӳрекен сахал мар. Ҫак йывӑрлӑха татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ, калӑпӑр, Сарапакасси ялӗ патне ҫул тӑваҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех районти чи хастар старостӑсене дипломсемпе чысларӗҫ. Хулари ҫулсем ҫинче куллен вун-вун авари пулать. Инкеке сирме тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Ҫулсене ҫутатаҫҫӗ, каҫӑсене ҫул айӗн тӑваҫҫӗ. Халӗ акӑ шурӑ зебрӑсем вырӑнне саррисем пулӗҫ. Ҫак сарӑ сӑрӑра ятарлӑ кӗленче хӑмпӑсем пур. Машина ҫути ӳксен вӑл тӗттӗмре лайӑхрах курӑнӗ. Ку сӑрӑпа паллӑ тунинчен тӑкаклӑрах, анчах сивӗ пластик часах кайса пӗтмӗ. Ҫӗнӗ зебрӑсем тума 2 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл мӗн, яка мар. Машин кӗрсе кайсан тормоз тусан ытлашши шутармасть. Пӗринчен питӗ лайӑх тӑрас, конечно. И ҫынсем утса пынӑ чухне сразу водительсене курнать. Халӗ пӗр сӑрла пӗр шурӑ пластикпе да ведь? Термопласт тепӗр эпир сӑлай. Вӑл ҫавӑн пекех тӑрать. Пӗр тӑват-пилӗк ҫул, ну, изнашивается вӑл, конечно, машина тӑмалла вот. Нимӗҫ технологийӗпе пурӗ 50 каҫӑ тунӑ. Пӗр зебра 22 пин тенке кайса ларать. Диетӑра ларакансемшӗн, ҫуллӑ мар апат ҫиекенсемшӗн ку апат чи усӑлли шутланать. Анчах ӑна ҫийиччен чи малтан тытмалла. Паллах, сӑмах пулӑ пирки пырать. Ҫапах та ӑна суйлама та пӗлмелле. Ҫуллахи вӑхӑтра хӑшӗ-пӗри вӑлта тытса юхан шыв е кӳлӗ хӗррине кайса ларма юратать. Уҫӑ сывлӑшпа киленнипе танах пулӑ яшки пӗҫерсе ҫиме май пур. Анчах специалистсем юхан шыври, кӳлӗри, пӗвери пулла ҫинӗ чухне асӑрханмалла теҫҫӗ. Тӗрӗс мар пӗҫерсен е пушшех те пуллӑн ӑшчикне кӑлармасӑр тӑварласа ҫисен чирлеме пулать. Калӑпӑр, шӗвӗрӗлчен ӗрчет. Ҫӑрттанран, уланкӑран е шампа пулӑран уйрӑмах асӑрханмалла. Шӑпах ҫавсем Атӑлта е республикӑри ытти юхан шывсенче йышлӑ та. Шӗвӗрӗлчене пула апата ирӗлтерекен органсен ӗҫӗ пӑсӑлать, ҫын вӑйсӑрланать. Анчах ҫак асӑрхаттарусем пулӑҫсене пит шиклентермеҫҫӗ. Евгений Федорович 50 ҫул ытла юхан шыв хӗррине вӑлтапа килсе ларать. Хӑй тытнӑ пулла ҫиме хӑрамасть вӑл, халиччен нимӗн те пулман тет. Тухтӑрсем юхан шыври пулла вӑйлӑ ҫулӑм ҫинче ӑшалама сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех техӗмлӗ ҫак апата 20 минута яхӑн пӗҫермелле. Тӑварланӑ чухне пӗр килограмм пулӑ ҫине 140 грамм тӑвар ямалла. Хӑю хуртсене 72 сехет 12 градус сивӗре пӗтерме пулать. Теприсем вара юхан шыв пулӑне суту-илӳ вырӑнӗсенче туянаҫҫӗ. Пасар ҫывӑхӗнче сутӑнакан ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхне пӗлме ҫук. Туянакан хӑй ҫеҫ яваплӑ. Ун пек чухне чи малтан сутуҫӑсен эксперт талонӗ ыйтмалла. Вӑл санитарипе ветеринари лабораторинчи тӗрӗслев тухнине пӗлтерет. Анчах та чылай чухне туянакансем ыйтмаҫҫӗ, сутуҫӑсем те кӑтартма васкамаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри пытанма васкать. Ҫавӑнпа та пулӑ туяниччен кашнин сыхӑ пулмалла. Лавккара туянсан шанчӑклӑрах. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Николай Яковлев, Республика. Экскурси вӑхӑтӗнче ача путса вилнӗшӗн класс ертӳҫине айӑплаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ Шупашкарта ҫу уйӑхӗнче пулса иртнӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн учителе виҫӗ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн инспекторӗ Ольга Ермолаева телефонпа каласа парать. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, 2004 ҫулхи майӑн 29-мӗшӗнче айӑпланакан класс учителӗ пулнӑ май хӑй ирӗкӗпе улттӑмӗш класра вӗренекенсене Шупашкарти пляжа илсе кайнӑ. Кун пирки шкул ертӳҫисене пӗлтермен. Шкулти йӗркепе килӗшӳллӗн урок тулашӗнчи мероприяти ирттерме аслӑ ҫулти икӗ ҫынна явӑҫтарман. Пляжра вара ишме пӗлмен 12 ҫулти арҫын ачана шыва кӗме ирӗк панӑ. Арҫын ача шывпа чыхӑнса путса вилнӗ. Класс ертӳҫине професси тивӗҫне туллин пурнӑҫламанран, асӑрханмасӑр ҫынна вӗлернӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Следстви айӑплав валли ҫителӗклӗ ҫирӗплев пуҫтарнӑ. Ӗҫе Шупашкар хулин Мускав районӗн судне ярса панӑ. Чӑваш Енрен Нигерие суд приставӗсем Чӑваш Республикинче пурӑннӑ пикесене тӑван ҫӗршывне ӑсатрӗҫ. Вӗсем виҫҫӗшӗ те 90-мӗш ҫулхисем. Раҫҫее килме виза илнӗ пулнӑ, анчах ӑна малалла тӑсман, миграци сӑнавне вӑхӑтра тӑман. Хӗрсем ют ҫӗршыв гражданӗсен тӗлӗшпе йышӑннӑ саккуна пӑснӑ. Вӗсен административлӑ майпа явап тытма тивӗ, икшер пин тенкӗ тӳлемелле. Тӑван тӑрӑхне вӑхӑтра кайманнине вӗсем тӗрлӗ сӑлтавпа ӑнлантараҫҫӗ. Иккӗшӗ тӑван ҫӗршывӗнчи вӑрҫӑран хӑраҫҫӗ. Тепри укҫа ӗҫлесе илес кӑмӑллӑ пулнӑ, амӑшӗ чирлӗ имӗш. Анчах вӑл вилнине пӗлсен каялла таврӑнмасан та юрать тесе шутланӑ. Хӗрсене хальччен миграци службин Чӑваш Енри гражданствӑсӑр ҫынсене вӑхӑтлӑха тытмалли ятарлӑ учрежденийӗнче тытнӑ. Халӗ вӗсем Мускаври Домодедовӑри аэропортра. Ыран ҫӗршывра донор кунӗ. Вӑл Шупашкарти тата Канашри юн илекен центрта ирхи саккӑртан 12 сехетчен иртӗ. 18 ҫултан аслӑрах кирек кам та юн пама пултарать. Кӗлетке йывӑрӑшӗ 50 килоран сахалрах пулмалла мар. Юн париччен 48 сехет эрех ӗҫме, пӗр талӑк ҫуллӑ апат ҫиме юрамасть. Донора 343 тенкӗ укҫа тӳлеҫҫӗ, унсӑр пуҫне юн панӑ кун ӗҫрен хӑтараҫҫӗ. Тата тепӗр кун хушма кану кунӗ илме май пур. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.